M'a kuminsá traha na housekeeping na 1997. M'a kuminsá anochi, despues m'a bira vast, nan a pasa mi den dia na 2004. Nos ta hasi housekeeping na Holiday Inn. Mi a kuminsá haya problema desde aña pasá, luna di yüli. Luna di ougùstùs, e problema a start mas grandi. Pasó mi religion a segun nan ta strobe, nan a kita mi e flur, pasó supuestamente tabatin un perkanse den un di kamber. Anto, m'a bai bèk, pasó mañan mainta, pa pidi duna mi report, ku nan a hasi, e meneer, e manager di housekeeping, a bisa mi di ku mi no por bai, mi no por haya mi piso bèk. Pasó, ma, mi ha, mi m'a hasi daño den kamber ku no ta berdat. E di ku mi, si mi Dios e ta kit'é. I ami tin ku sòru pa mi Dios duna mi. Mi ta bisa, esei ta apoyo den hotel nan ku nan ta duna nos i diskriminá pa e religion di nos personal. Anto, despues ku m'a saka na rudia, duna danki na Dios, mi no haya mi piso bèk mas. Pasó e manager ariba di otro, el a bisa ku mi no mas di hay'é ku ta mi Dios tin ku duna mi i esei ta tene mi bo defraudá di ku tantu aña mi tin trahando den un lugá ku nan ta bisa ku ta nos kas. So, despues di nos kas ta e hotel nan ta nos kas. Ta un ilushon ku nan ta gañando. Pues, ta tristu di ku bo no por ni bisa ku bo ta katóliko, ni bisa ku bo ta, pues, nan ta pone bo di ku bo ku ta tristu, meneer, ku ainda mi no por haya un piso vast, pues, e manager mas ariba a bisa ku no, ku mi no mas di haya mi piso bèk, ku mi tin ku keda tapa e buraku di otro kolega nan ku nan ta trahando. Ora nan ta off, ami tin ku hasi e trabou di nan. Ta inhustu di ku ami bai pèrdè mi trabou asina aki, mi mes bai renunsiá, pasó mi no por ku e preshon ku nan tin den e lugá pa mi. Bo ku ta un persona vast di hotel, di tan 17 aña trahando vast ku un hotel. Anto nan ta keda pone bo, bai aki, bai ayá, remplasá tur esena. Mi mes a tuma desishon di kita bai. Pero nan a bisa mi di ku mi no ta bai haya nada. Pues tambe ta kita bai i mi ta puntra di kon dos supervisor nan di diferente lugá nan ei na mes nan a haya plaka ku menos aña ku mi. Promé ku m'a presentá, m'a bai papia ku e señora Sandra, anto e di ku mi, no, mi no ta haya nada. Úniko kos ku mi ta bai haya ta mi salario di luna na e luna ku mi ta traha i e plaka ku mi tin spar. Esei so mi ta haya. Mi no ta haya nada. O sea, meneer, mi ke mi aserká bo pa lo siguiente. Mi sa ku ami a hasi entrevista aki, mi bida ta bai bira pió na hotel. Mi ta pidi supliká a labor, yuda mi pa mi no paga, toch mi no ta bai haya plaka. Yuda mi pa mi no paga e preaviso. Pues mi no ta bai haya plaka. I ami hasi e deklarashon aki, mi ta bai haya mi mas malu di lo kual nan ta tratando mi. Ya, mi ta konsiente ku si mi hasi deklarashon aki, mi no ta bai haya un trato bunita ya rason ora mi ke i mi no ke bai bèk ayanan. Mi no ke traha mas na Holiday Inn ku e trato ku mi ta hayando. Mi no ke. Por fabor, labor, yuda mi pa mi no paga e tempu, mi no ke bai ya rason. Pasó pa kiko mi ta bai? Pa sigui traha manera nan tene mi pa via di mi religion. Ta inhustu. Ya. E trato ta inhustu ku pa via di ku bo ta katóliko, bo tin ku haya. Bisa bo Dios duna bo, pueblo. Si e discriminacion, ah, y no paso adora un Dios, bisa mi. Esey ta bida? Kico, en kico nos ta bay para en un futuro? Unda nos ta bay para? Ah? Esey ta locual mundo kier y nos ta pidi husticia na Dios. A cual Dios nos ta sirbiendo? E Dios di dinero o e Dios di poder o e Dios di amor? Ami ta sirbi Dios di amor, al Dios vivo, a Cristo Jesús misericordioso.